Республикаса СМИ петкӧдлысьяс ветлісны Сыктыв районӧ. Сэні чужлісны Иван Павлович Морозов да Иван Алексеевич Куратов. Гӧсьтъяслы висьталісны история йылысь, чӧсмӧдлісны национальнӧй сёян-юанӧн. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Медводдза сувтланін — Межадор сикт, Иван Павлович Морозовлӧн чужанін. Таво пасйӧны ыджыд мортлӧн чужан лунсянь 100 во тырӧм. Веськӧдліс республикаӧн 20 во сайӧ. Сылӧн нимкӧд йитчӧма Сыктывкарса ЛПК, Печораса ГРЭС, Вуктылса да Усинскса куйланінъяс восьтӧм да уна мукӧдтор. Чужан сиктын ӧнӧдз на сулалӧ сылӧн керка. Этот дом был построен в 1910 году. Керкасӧ стрӧитісны 1910-ӧд воын. Со сылӧн семья: бать, мам, пӧль, чойыс да ачыс Иван. Налӧн нӧшта вӧлі коймӧд чой, чужис 1939-ӧд воын. Тасянь Иван Павлович векньыдик туйӧд мӧдӧдчис ыджыд олан туйӧ. 90-ӧд воясӧ тані кӧсйисны восьтыны нималана земляклы сиӧм музей, но мӧвпсьыс ӧткажитчисны. А керкаыслӧн стӧч копия лоис Сыктывкарын. Иван Павлович йылысь паметьсӧ чужан сиктас видзӧны. Детям так нравится сцена. Челядьлы кажитчӧ сценаыс. Найӧ сёрнитӧны комиӧн, миян могыс видзны чужан кывнымӧс. Ми пуктам национальнӧй спектакльяс: «Йирка», «Пера-багатыр». Тайӧ миян традицияяс, культура. Тайӧ позянлун петкӧдлыны челядьлы, мый вӧлі вунӧма нин. Могъяс ыджыдӧсь, а челядь енбиаӧсь. Ошйысьӧны сиктын оз сӧмын культураӧн, но и спортын вермӧмъясӧн. Пӧшти быд вежон тані нуӧдӧны быд сикас ордйысьӧмъяс. И весиг вӧчисны асланыс вынъясӧн мытшӧдъяса полоса. Практически вся сборная села Межадор входит в состав сборной Республики Коми. Межадор сиктса сборнӧйысь пӧшти ставӧн Коми Республикаса сборнӧйын. Таво квайт морт пырис спортивнӧй туризмлӧн Россияса сборнӧйӧ. Мунім кузь туй, 20 вося удж, медым петны Россияса тшупӧдӧ. Нӧшта ӧти важся сикт — Сыктыв районлӧн мичлун. Буретш тайӧ мича инын чужлӧма Иван Куратов, поэт, коми литературалы подув пуктысь. Тані гӧсьтъясӧс виччысьӧ сюрприз. Ӧд музейын найӧ паныдалӧ оз кодкӧ, а ачыс Иван Алексеевич. Добрый вечер, дорогие! Мы вас приветствуем в Куратово. Давно уже ждали. С утра ждём. Ловъя дырйиыс поэт йӧзӧдіс псевдоним улын сӧмын вит кывбур, быттьӧ коми йӧзкостса сьыланкывъяс, роч вылӧ вуджӧдӧмӧн. Медся бурӧн лоисны Усть-Сысольскын коллялӧм вояс. Иван Куратов тшӧкыда казьтывліс ассьыс ичӧт чужанінсӧ, а сылӧн творчествоын медшӧр темаӧн вӧлі уджач да мывкыд вежӧра крестьяналӧн олӧм. В музее очень интересно, они... Музейын ставлы интереснӧ, весиг коді оз тӧд Иван Куратовӧс. Волісны челядь Межадорысь экскурсия вылӧ. Пырисны залӧ, аддзисны поэтлысь бюст. Шуисны, тайӧ пӧ Пушкин. Та вӧсна налы окоталӧ тӧдны, коді Иван Куратовыс. Тырвыйӧ пырӧдчыны Сыктыв районлӧн яръюгыд олӧмӧ. Муниципалитетлы збыль эм мый петкӧдлыны и мукӧд регионысь туристъяслы, а нӧшта шензьӧдны. Среди первых экспонатов были даже интересные находки. Вот, например, Медводдза экспонатъяс пиын вӧліны чуймӧданторъяс. Со витринаын мамонтлӧн бивень, вайис Палазя сиктысь шопер. Чайтӧма, кутшӧмкӧ чукля пулӧн вуж. Кажитчӧма мортыслы и вайис миянлы. Том фельдшерлӧн выль керкаӧ пыравлӧм, кывбуръяс лыддьӧм, важъя коми серъяс, частушкаяс сьылӧм да йӧзкостса йӧктӧм кузя мастер-классъяс. И дерт жӧ, кыдзи нӧ пӧсь пӧжас да гортса сур видлытӧг. Сыктывлӧн сьӧлӧмыс восьса, а та вӧсна гӧститны тані виччысьӧны быдӧнӧс. Нӧшта нин сы вӧсна, мый помкаыс эм. Таво пасйӧны районлы 95 во тырӧм. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Сыктыв районлы чужан лун.